အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါကျွန်တော်ရဲ့ Move to Success Channel မှာကြိုဆိုပါတယ်ကျွန်တော်ဒီနေ့ဒီ Chinese language နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဆက်ပြီးတော့ဆွေးနွေးသွားပါမယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ Chinese language မှာကျွန်တော်တို့နော်ဟိုခြားတော့ကျွန်တော်တို့ဆိုရင်လည်းမိခင်ဘာသာစကားဖြစ်တဲ့မြန်မာဘာသာစကားဒါကျွန်တော်တို့ second language ဖြစ်တဲ့ English ပေါ့နော် alphabet တွေမှာ vowel တွေပါတယ် consonant တွေပေါ့နော်ဒါပြီးခဲ့တဲ့အပိုင်းမှာကျွန်တော်ဆွေးနွေးခဲ့တယ်အခုတော့ကျွန်တော်ဒီအပိုင်းမှာဒီ letters တွေကျွန်တော်နမူနာအရင်ပြမယ်ကျွန်တော်ဒီကျွန်တော်တို့ alphabet တွေကို English ဒီ Chinese letters ပေါ့ Chinese letters တွေကိုကျွန်တော်အရင်ဒါလေးကိုကျွန်တော်ဥစွာပြလိုပါတယ်เนาะအဲ့တော့သူလဲ A to Z ပေါ့เนาะသူလဲ A to Z ရှိတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီမဲ့ဒီကျွန်တော်တို့ဒီ letter လေးတွေ letter writing ပေါ့เนาะ letter writing ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ပေးစာရေးနည်းကိုပြောတာမဟုတ်ပါဘူးကျွန်တော် letter ကိုရေးတယ်ပေါ့ကျွန်တော်တို့မြန်မာစလုံးတွေမှာကြတော့ကျွန်တော်တို့ပါလဲဆိုတော့အဲကျွန်တော်တို့လုံးဝင်းနဲ့ဝန်းဝိုင်းနဲ့เนาะတနည်းအားဖြင့်ကျွန်တော်တို့က rounded rounded position ပေါ့เนาะ rounded လုံးဝင်းနဲ့ကကြီးဆိုလို့ကျွန်တော်တို့ကကျွန်တော်တို့အထူးသဖြင့်ဘာကိုခြေခံလဲဆိုတော့ဝါလုံးကိုကျွန်တော်တို့ခြေခံတာပေါ့ကျွန်တော်တို့မိခင်ဘာသာစကားမှာကျွန်တော်တို့ဘာလဲဆိုတော့ letters ရဲ့ shape ပဲကျွန်တော်တို့ဘာကိုခြေခံလဲဆိုတော့ဝါလုံးကိုခြေခံတယ်ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့တွေဒါဟိုမြန်မာစာပေကိုမြန်မာဘာသာကိုစတင်သင်ကြားရမှာကျွန်တော်တို့ဘာလဲဆိုရင်လေရေးစပြီး writing မှာကျွန်တော်တို့နော်ဝါလုံးကိုစပြီးရေးချင်ဘာလို့ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကလုံးဝင်းနဲ့ letter C ကကျွန်တော်တို့ကလုံးဝင်းနဲ့သတ္တရအနေကိုခြေခံတယ် based on body ဒီ rounded shape ပေါ့ rounded shape ပေါ့လုံးဝင်းနဲ့ရေးဆွဲနည်းပေါ့နော်လုံးဝင်းနဲ့ရေးဆွဲနည်းကိုကျွန်တော်တို့ခြေခံတယ်အခုကျွန်တော်တို့ဒီ Chinese letters စီကြတော့ကျွန်တော်တို့ဘယ်လို꿰လဲတော့ဆိုတော့သူ့မှာကျွန်တော်တို့အဲလုံးဝင်းနဲ့ခုန rounded shape ပဲမပါတော့ပဲအခုကျွန်တော်တို့မြင်ရတယ်ပေါ့နော်မြင်ရတယ်ကျွန်တော်တို့ English letter ဆိုတော့မှကျွန်တော်တို့လုံးဝင်းတာမဟုတ်တော့မ white လုံးဝင်းတာလည်းပါပဲ Q တို့ O တို့เนาะ Q တို့ O တို့ကျွန်တော်တို့အစသဖြင့်ပါပါတယ်เนาะ white တာအဖြောင့်ကြီးပဲမဟုတ်ဘူးဒီကျွန်တော်တို့ Chinese ကျတော့ကျွန်တော်တို့ပါလဲဆိုတော့အဖြောင့်เนาะအဖြောင့်မှာကျွန်တော်တို့ vertical horizontal အဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ပါလဲဆိုတော့ incline နေပေါ့เนาะ vertical horizontal incline နေเนาะကျွန်တော်တို့ပါလဲဆိုတော့downline မြင်းချောင်းတွေလည်းပါတယ်လို့ကျွန်တော်တို့အလျားလိုက်မြင်းချောင်းတွေလည်းပါတယ်အလျားလိုက်မြင်းတွေလည်းပါတယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့စောင်းပြီးတော့ဆွဲတယ်ရေးသားတယ်letter writing ပေါ့နော် letter writing အဲ့ဒါမျိုးနေထားရှိပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့မြင်နေရတယ် A ဆိုရင်လည်းကျွန်တော်တို့ရေးတဲ့ပုံသဏ္ဍာန်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ English letter နဲ့မတူပါဘူးမတူဘူးအဲ့ B ဆိုတဲ့ထုံနည်း၎င်းပဲကျွန်တော်တို့ downline ကနေပြီးကျွန်တော်တို့ပေါ်ပြပါဒီပုံသဏ္ဍာန်ကိုကျွန်တော်ရေးဆွဲတယ်C ဆိုလည်းကျွန်တော်တို့ခုလိုနော်နေထားမှုတွေဆိုရင်ရေးဆွဲတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီဟလာ A B C D A to Z alphabet တွေ Chinese alphabet တွေနဲ့ကျွန်တော်တို့အခုတွေ့နေရမယ်တချို့သောletters တွေမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကပုံစံတစ်ခုလေးပါလာရှိပြီးတော့တချို့အရာတွေမှာနှစ်ခုပါလာရှိဥပမာ F လိုဟာမျိုးဆိုကျွန်တော်တို့က letter shapes တွေကကျွန်တော်တို့နှစ်ခုပါတယ်နော် H မှာဆိုလည်းကျွန်တော်တို့letter shape ကကျွန်တော်တို့အကိုခြေခံတာပေါ့ဘူးကျွန်တော်တို့ဒီမှာဆို I ဥပမာ I ကိုကျွန်တော်တွေ့လိမ့်မယ်နော် I ဆိုကျွန်တော်တို့ဘာလို့ဆိုရင်ဒီအောက်ကကျွန်တော်တို့ cross လို့နေထားမှုမှာအပေါ်မှာကျွန်တော်တို့ cross နှစ်ခုလေးအသေးလို့ကျွန်တော် F နဲ့ H မှာလည်းကျွန်တော်တွေ့လိမ့်မယ်နော် I ကိုသူကအခြေခံတယ် M မှာလည်းကျွန်တော်ထုံးပြီးလည်းကောင်းမယ် N မှာလည်းထုံးပြီးလည်းကောင်းနောက်ပြီးတော့ S မှာရော T မှာရောအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီမှာနောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့နောက်ဆက်ကြည့်မယ်ဆိုရင်
T မှာလည်းအဲ့တိုင်းနောက်တစ်ခုက x ရဲ့ y မှာကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီအသွင်သဏ္ဍာန်ပုံသဏ္ဍာန်အဲ့ဒီ letter ပုံသဏ္ဍာန်ပါတယ်ဟုတ်ပါနောက်တစ်ခုကျွန်တော်ဗာတွေ့သေးလဲဆိုတော့ b လိုပုံသဏ္ဍာန်ပေါ့b လိုပုံသဏ္ဍာန် v မှာလည်းပါတယ်ဗျနော် v မှာလည်းပါတယ်ဒါပေမဲ့ရွယ်စားတော့ပြီးသွားပြီတော့အပေါ်က p လိုခက်ပါတယ် v မှာ p မှာကြာကြည့်အောင် p နဲ့ v နဲ့သူကနော်ကျွန်တော်တွေ့ရှိတူတာကိုတွေ့ရတယ် p နဲ့ v နဲ့ကရေးသားပုံတူတာတွေ့ရတယ်နောက်ပြီးတော့ q နဲ့ w q နဲ့ w ထူတာတွေ့ရတယ်နောက်ပြီးကျွန်တော်တို့ r နဲ့ x နဲ့ r နဲ့ x နဲ့လို့ဒီမှာတူနေတာကိုတွေ့ရတယ်နော် r နဲ့ x နဲ့လည်းကျွန်တော်တို့တူနေတာကိုတွေ့ရတယ်နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာစလုံး letter ဒီ letter C ကိုရင်းနှီးတယ်ကျွန်တော်တို့နည်းနည်းသတိထားကြည့်မယ်ဆိုရင်အဲ့လိုလေးတွေကျွန်တော်တို့ဟိုဖြတ်လန်းပေါ့လေဖြတ်လန်းပေါ့အဲ့လိုမျိုးလည်းသုံးလို့ရမယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီမှာကတော့ဟိုဟာလေ shape ကွဲလွဲတာကတော့ကျွန်တော်တို့ e ကွဲလွဲမယ်ကျွန်တော်တို့နည်းနည်းလေးကြည့်ကြည့်မယ်ဆိုရင် B B ကခုန P တို့ V တို့နဲ့ P တို့ V တို့နဲ့ထူတယ်နောက်တစ်ခုကလေကျွန်တော်တို့ပုံသဏ္ဍာန်နည်းနည်းကျွန်တော်တို့ဆက်ဆက်မှုเนาะတူတာတော့မတူဘူးပေါ့ကျွန်တော်တို့ဆက်ဆက်မှုရှိတဲ့letter letters တွေကိုကျွန်တော်တို့เนาะဆက်ဆက်တွေးပေါ်ကြည့်မယ်ဆိုရင် EQ V W တွေ့မယ်ခုနကတော့ကျွန်တော်ပြောခဲ့တယ်ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်အဲ့ဒါဆိုရင်ဒီ letter တွေကတူတာတော့နည်းနည်းလေးအဲ့လောက်ပဲရှိမယ်ကျန်တဲ့ဟာကိုကျွန်တော်တို့เนาะဆက်ပြီးတော့ပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ I ကိုခြေခံတဲ့ letter ရဲ့ shape တွေက I ကိုခြေခံတဲ့ဘာဆို F ရဲ့ L ရဲ့ M ရဲ့ N ရဲ့ X ရဲ့ R ရဲ့ sorry R ရဲ့ S ရဲ့ X ရဲ့ Y ရဲ့เนาะအဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ဘာလဲဆိုရင်သူတို့ပုံသဏ္ဍာန်တစ်ခုเนาะပုံသဏ္ဍာန်တစ်ခုအဲ့ဒါလေးတွေပေါင်းထားတာကိုတွေ့ရတယ်နောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ O နဲ့ U နဲ့ပေါ့နော် O နဲ့ U နဲ့လည်းကျွန်တော်တို့စလုံးတူတယ်နော်အဆုံးတူတယ်အဲ့တော့စလုံးတူတော့လေကျွန်တော်တို့ထင်တယ်တချို့အတန်တွေတွေကသွားပြီးတော့တူလိမ့်မယ်လို့ယူဆရတယ်ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာဆက်ပြီးတော့လေ့လာကြည့်အောင် pronunciation this lesson shows the pronunciation or pinyin the standard romanization system used for Mandarin Chinese and the one that will be used throughout the textbook. While most the letters are the same or very close to the English usage, there are some important differences. Pronunciation basics. Mandarin Chinese may sound strange, but it's actually relatively easy for English speakers to pick up much easier than it's for Mandarin speakers to learn English. A large part of the reason is that Chinese has a very limited syllabary, meaning there are not many sounds in the language, and hardly any new ones if you already know English. On the other hand, that means Chinese speakers are trying to grasp English must learn to create dozens of entirely new sounds. Remember that as you proceed through these past lessons of pronunciation. One very different aspect of Chinese is its use of tones. Because of its limited syllabary, pitches of voice are used to help differentiate words. While some dialects of Chinese have up to 9 tones, Mandarin is comparatively easy with only 4. It's often difficult for beginners to distinguish the tone of the word.
especially one not sure of the context. Even if you have perfect pitch, it may be hard to follow or reproduce what can seem like a roller coaster ride of tonal transitions. Don't worry don't worry though, as your improve with practice. These lessons were described how to understand and reproduce all the syllables. Notes about the IBA. The IBA, or International Phonetic Alphabet, is a standard set of symbols that can be used to write any sound from any human language. If you know the IBA, it will be used here to give you the grounding in pain, the most common romanization system for Chinese, which will be used for the rest of the text. Sorry, Mandarin syllable. There are three parts of all syllables in Mandarin: the initial, the final, and the tone. In Pinyin, the tone, initial, and final are represented as follows. Tone. The tone is represented by a tone mark placed on top of the syllable. There are exactly four tone marks. Four tone marks, arrow, minus, comma, so လေးမျိုးပေါ့နော် tone marks အတန်နေမြေ tone အမှတ်အသားလေးမျိုးပေါ်ပြပါပုံသဏ္ဍာန်လေးတွေရှိပါမယ် the two dots on you the two dots on you like a German umlaut do not have to do with the tone so that if you see you ဘာသာနှစ်ခုပြီးရင်ပေါ် dash နောက်ပြီးတော့ဘာသာနှစ်ခုဟိုပါပေါ့ really or you အဲ့ဒါမှမဟုတ် there's somewhere above the dots that represents the tone initial the initial is that at the front of a syllable the consonant not including y or w that w ဆိုတဲ့ consonant မပါတဲ့ consonant တစ်လုံး usually one letter except for ZH, CH, SH. Z, Sha, Sha. Finally, the phrase is made up of the letter S after its syllable's initial. Now, including the tone mark F final, begins with a vowel. Can be made of 1 to 4 characters. And with the vowel N, NG, or R. Exceptions to initial final combinations in syllables. Some syllables have no initial or no final. In Pinyin, this is shown as follows. For syllables with no final, an unpronounced I is added to the end of the syllable. Others only with the following initials. ZH, others only with the following initials. အစစကလုံးတွေမှာဒါလေးတွေနဲ့တွေ့ကောင်းတွေ့ရနိုင်တယ်တဲ့တွေ့လိမ့်မယ်တဲ့ only ဝတ်တဲ့အဲ့ဒါတွေနဲ့ပဲတွေ့လိမ့်မယ်တဲ့ဘာတွေနဲ့စတော့ ZH တို့ CH တို့ SH တို့ R Z C တို့ S for someone who's no initial if the final begins with an I it's replaced with A with a Y if the final begins with an U, it's replaced with a W. If the final begins with an U, it's replaced with a U. Exception to the above. I alone is replaced by E.
IU is replaced by U. IN is replaced by yin. ING is replaced by yin. U alone is replaced by wu. UI is replaced by the way. UN is replaced by one. UENG is replaced by the one. One other exception. One combined with the initials G, Q, N, U, and finally is changed to U. Please note that the pronunciation of these syllables are not according to the English pronunciation of the letters. The next few pages give examples of how initials and finals are pronounced, put together, and how they use tones. Pronunciation of initials. P, IPA, and spread P as an explanation. And B, and split P as an spirit. P as an English. M as an English. F as an English. D and spread T as an stand. T as an English. F as an English. R as an English. G and spread K as an skill. K as an English. H. Like the English H is followed by A. Otherwise, it's pronounced more roughly, not unlike the Scots. Like Q, but unspreaded. To get this sound, I first take the sound halfway between joke and chat, and then slowly pass it backwards along the tongue until it's G, entirely clear of the tongue tip. Why? This exact sound is not used in English. The closest match is the J and Ja, not the S in Asian. This means that Beijing is pronounced like Beijing, not like Beijing. Q, high charge. Pass it backwards along the tongue until it's free of the tongue tip. High sharp. SH, but I take the sound, pass it backwards along the tongue until it's clear of the tongue tip. Very similar to the final sound of German. H, H, X, Portuguese and Sada. Luxor, Sikara, Pulsar, and to huge or huge in some English dialects. ZH. ZH word no aspiration to the sound halfway between joke and charge and carve into upwards. Very similar to major and in American English, but not voiced. CH as in chin, but with the tongue curled upwards. Very similar to nature and American English, but strongly aspirated. SH as in Asian born, but with the tongue curled upwards. Very similar to any shot in American English. R, shot, shot, shot. R, similar to the English R rank, but with the lips spread with spread and with the tongue curled upwards. R, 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 Z. Aspirated C, halfway between bats. More common example is SARS, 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 C. ITS, aspirated more common example is cats, as in sand,
Pronunciation of findings. A, IBA, find their own form. Explanation. A, A. If finding a syllable, then as in father, father. O, O, as in so, but shorter than O. According at the end of syllable and not in the combinations of IE, UE, U, then a backward and rounded ball, which can be formed by first pronouncing a plain continental O, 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 and not long and E. E, then spreading the lips without changing the position of the tongue. That same sound is also similar to English, da, but not as open. Many extra syllables in Chinese use the schwa, IU, and this is also written as E, E, as a bat, only used in studying injections. A, I, like English I, but a bit lighter. I, A, A, E, I, as in hey, or A, O, A, O, or approximately as in call. The A is much more audible than the O, OU, as in so. And they start with the plain continental A and ends with the N, and taken, ANG, and as in German, Angst, including the English loan word angst, and like a above, like e above, but with ng added to it the bank are like an exists. Finding pronunciation is fine. No like only or as last part of finer in combination with the other C bottom of list. Like English, except one preceded by C, CH, or S, SH, Z, or ZH. In these cases, it should be pronounced as a natural extension of those sounds in the same position, but slightly more open to allow for a clear surrounding sounding vowel to pass through. I, yeah, as I plus A, like English yard. Y-O, I-O, Y-O, as I plus O, the English slang yo. But only see this as in the final only form yo. E, E, as I plus E, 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 E. But it's very short. E, pronounced like the E. It's pronounced longer and carries the main stress similar to the initial sound Y and ye. Yeah, yeah. I plus E, AI, E, and yeah. You'll only see this in a final only form yeah, yeah, I, O, O, yo, O, yeah, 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 S, I plus E, N, yeah, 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 U, U, O, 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 I, N, O, O, O,
and, when, and, or, in, who, you, yeah, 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 yeah. Using terms. Every syllable in Chinese has a clearly defined pitch of voice associated with it to distinguish words or the same sound from each other. Unfortunately, there is no indication of the tone given when reading a character, so the tones for words must be individually memorized. To have what this pen uses for easily remember diacritical marks to tell you what the tones of words are. The diagram to the right shows the pitch changes of the four tones on a 5-bar scale going from lowest to highest one. While the four tone marks are first tone, high level. ကျွန်တော် dash လေးလိုအပေါ်မှာ first tone က high level ဖြစ်တယ်ပေါ်မှာ dash second tone ကတော့ကျွန်တော်ဘာလို့ဆိုရင်ညာဘက်အပေါ်ကနေဘယ်ဘက်အောက်ကိုဆွဲချတဲ့ဥစ္စာဖြစ်တယ် middle rising third tone ကတော့ဆို low tipping အောက်ကိုစောင်းတဲ့ပုံစံမျိုးဖြစ်တယ် third tone fourth tone ကတော့ဘယ်ဘက်ကနေညာဘက်ကိုအောက်ကိုစောင်းရ high falling middle rising မှာတော့ middle rising ဆိုတာ second tone ကမင်းကနေအမြင့်ကိုတက်သွားတယ် fourth tone ကတော့အမြင့်ကနေအောက်ကိုဆင်းတယ် high falling ပြီးတော့ high level ဆိုတော့အတန်းထုံးကအပေါ်မှာပဲမြင့်ပြီးတော့ပြောရမယ်ဆိုရင် high level ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့အောက်ကနေတက်တယ် middle rising ပြီးရင်ဘာလဲဆိုရင်dipping low tipping ဖြစ်မယ်နောက်တစ်ခုကတော့ဘာလဲဆို rising high falling no အဲ့ဒါမျိုးထုံးတယ်ပါ there is also neutral so-called fifth tone which is stressed and usually goes and marked tones marks are you always placed over vowels never consonants if the vowel တွေပေါ်မှာပဲအဲ့ tone marks တွေကိုတဲ့ tones marks တွေကိုထားပါတယ်တဲ့ vowels တွေမှာ e i o u ပေါ်မှာပဲ u ပေါ်မှာလည်းအဲ့ဒါမျိုးလေးတွေ့ e i o u ပေါ်မှာထားတယ် never consonant ပေါ်မှာအဲ့ဒီ tone mark တွေမထားပါဘူးတဲ့ if there is more than one vowel in the syllable the mark fast goes over that a e i o and u respectively alphabetical order. The only exception to this rule is one is syllable with IU needs a tone mark, in which case the mark is placed over the U, not the I. U ပေါ်မှာပဲတဲ့ U ပေါ်မှာပဲ mark ကိုတဲ့ချတယ်တဲ့ I ပေါ်မှာမချပါ I U နှလုံးပါပြီဆိုရင်တဲ့ tone changes. The shape of the third tone before the first and second and fourth tones. Third tone one before when I mean third tone like in language so in the third tone one before first tone language so in the time being second and fourth tones second and fourth tones. The third tone, whether it's a dividend revolve, is hard to fit into the continuous sentence. This is why the third tone changes depending on its environment. There are two rules. One, if third tone comes before another third tone, then it's pronounced as a second tone. Two, if a third tone comes before any other tone, then it only dips and doesn't revolve and is called a half third tone CH. Because of these broad rules, the majority of third tones use. Okay, now the way know syllables for no tones. No. At the name you machine
နော်ထုံးမရှိတဲ့syllabus တွေအတန်နေအတန်ဟွာတွေကိုစလုံးတွေကိုနော်စလုံးပေါင်းတွေကိုအဲဒီနောက်ပိုင်းမှာဆက်ပြီးတော့ဆွေးနွေးပြပါအားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်